Karon mga kaidol na napo ko diri kasagbutan mga kaidol. Na napo ko diri kasagbutan mga kaidol kay. Namay kunday. Ay kuan mga kaidol. Hamantik naman di po hamantik di sa kuan. Alang sakita ba mga maak. So nana po ko diri mga kaidol kay murag magugkuan mga kaidol, murag makuan akong kinabuhi ba nga makakita ni mga kasagbutan mga kaidol. Inaanad mong sa bukid lagi ka ng mga litag, maghimog trap, manghimog bitik sa mga langgam, mga milo, tikling, mga haw, ana, mga babuyhas. Naanad ko sa bukid mga kaidol ba, magsugok-sugok sa mga kabukiran, manguhag karlang, gabi, bulanghoy. Unang tandagana na mga lamok mga kaidol, ang dagana niya hamantik mga kaidol. Napudi hamantik diri mga kaidol, ari. Bali man di ko magdugay di mga kaidol kinay dinggi. Anda ka ng lamok. Bali madinggi ta. Naman ka mga kaidol. Walang sugok sa ko diri dali mga kaidol kay mo ba yung kinabuhi dito sa bukid mga kaidol. Mga karlang, mga sugok-sugok. Mga yung lampas, guna, pas anong saging, subidas bakilid, kaligid mga kaidol. Oh. Ya magkuan ani kanang man ni mga kuan di kahuya mga kuan mga rami man ni dahon rami na mamintik man ko sa mga lansiyang lansiyang maniba sa mga rami among pamintikon mao nang kay kaning mga rami na ni mga kuan mga kaidol na ni mga bunga ay mga bunga nya mo ni daghay langga maniba ni mga kaidol mo nang magpatungod-tungod bisan mga kaidol mamintik ko mga langga man mga kaidol ba. Walang basta makahapit ko din mga kaidol ganang mga kabagnutan mga kaidol murag ma-imagine ganin ako ang kinabuhi sa mga kaidol manang muhapit sa ako mga kaidol mga video sa ako mga kaidol ay may na makaremember mo pa sa akong pinagdaanan mga kaidol pero siguro kayo kung magdugay din mga kaidol diba dagang hamantik na sa baning lugar ara kita na mga maak nasa kita maak ya. Kinabuhi na mo sa bukid sa una mga kaidol. Kinabuhi na mo sa bukid basta malibang musugok las kabagnutan. Mangilo og mga sagbot, mga dahon sa gunoy. May kinabuhi na mo sa bukid sa una mga kaidol. Mga pakaw sa mga bunot, mga subok sa mais, bisan sa lay pangilo mga kaidol. Kinabuhi na bukid sa una mga kaidol. So pasensya na mga kaidol basta makahapit gyud yung mga kagubatan mga kaidol, ganahan ko mag video mga kaidol ba ay may imagine ako ang kaagisaw na mga kaidol mo tuwa na naman damhang nga nakapuyo ko di syudad mga kaidol naman ko'y Ginoo mga kaidol ba na kuan na Ginoo ba nga nagplasta-plasta sa atong kinabuhi ng paanana ba so salamat po sa Ginoo mga kaidol taga syudad ng Tagal mga kaidol so di ko magdugay mga kaidol arang naghanang kuan dara sagol na lamok ano ko din rival nga basura ipang tambak ba sakit kay pidakan sa lamok nang galing madinggi ta rin po hamantik na mali hamantik rin sa rida day ani mas hamantik to babay naman kay Thank you, Shaq.